Seven people dem die for road for that side so for Dschang. E be dey na yesterday for afternoon accident. Karina versus Ngongoro, as we dey take talk for that side, na so too for side wey dem dey call am say for Bamenda for Chumba Government Technical High School, na yi sef sef e take burn. Dem never sabi who do that kind work. SDO for side for Kupe Manenguba Division, country people too, e be don dey do waka for that side so for Kupe Manenguba for see as wey e go make all people dem stand up for one place. Make wuna sabi say waka for SDO, e don get small question for dem after the thing wey e take pass for that side so for Bangem, country people dem. This afternoon, we go turn back for see wetin wey kombi dem wey dem dey work for newspaper side, dem get am too like tori for talk for we for this afternoon. Big Pa Talk, e dey try for tell we say even anyhow wey water e strong, e no fit ever carry mami water e pikin e go with am. Say anyhow water e strong, e no fit ever carry mami water e pikin e go with am. Na Romain Joalem for that side so wey dem dey call am say K-Town, manager for Azim Hotel, na yi send we Big Pa Talk for this afternoon. I dey turn back small time, make no man no shake. Good afternoon, country people dem. Plenty glad for join wuna for this side for Equinoxe Tori House. Na chapter 2 for tori this for inside number 1 day for the week. We turn back for this other cry, this other wowo accident wey e take pass for inside Cameroon for Dschang side dem. Na for West Region, country people, wey e dey so. Small motor wey na Carina, e make versus with some ngongoro for that place wey dem dey call am say Foto for side for Dschang. According to tori wey enter for we ear, na the motor sef sef dem be dey make run. Na the Carina motor this wey no even get number yet. E also get na chassis, and the ngongoro that wey get na Littoral 933 wey dey make versus for here. When we go even show wuna road, wuna go try for see say all man e be try for turn, but way e no be dey, motor dem make serious versus. Motor boy for inside that ngongoro, e die one time. Na so too four family people dem wey dem be dey for inside that motor, we dey hear say na teacher dem wey dem comot for side, na some teacher wey e comot for Bamenda side, dem be be for some marriage for Nkongsamba side. E be dey turn back, motor e chakara sotey way no dey, country people dem. As wuna dey see am, na people dem sef sef dey take axe chakara that motor for take see as wey dem go comot die body dem wey dem be dey inside the motor. See how dem dey knack am, dem chakara that motor fine fine before dem comot die body dem. As wuna dey take see, na another accident that wey e carry sotey seven people dem one side. Na one complete family wey the accident wey e happen for that side so for Foto, na for side for Dschang, e take carry all people their head dem e go. Sotey now, people dem dey ask na big question: wetin e dey happen for Dschang road? Wetin no dey happen for Dschang road? Accident today, accident tomorrow. Wetin dey pass for dem? Big big question. No man e never fit for answer. But the latest one na seven people dem die and one family wey na teacher for that side so for Bamenda wey comot for marriage for Nkongsamba, na e be dey inside that Carina motor. E and all e family dem, dem die for seka this accident for that side so for Foto, for side for Dschang. We left chapter for accident, we talk palava burning again. Sacred Heart for Douala here be burn, but e never stay. Make we take wuna go for that side so for Chumba for talk this palava school. Na photo that for the school wey e dey so e take burn, na for that side so for Northwest, country people dem. Dem call am na GTHS Chumba, wey e take burn for inside the week, country people dem. Make we talk this chapter for that administrative block for Government Technical High School for Chumba wey e burn. Na that photo for that side so, as wuna take see am, country people dem, na so so palava for burn for side for Northwest, so so palava for burn for Northwest side. And wuna sabi say this one na one of the school dem wey dem just comot for burn am for side for Northwest. We go surely turn turn for see as we turn back for that palava. Make we take wuna go for that side for Jibon, country people dem, for Jibon side, as wuna take sabi, e dey na palava small pikin dem palava small pikin dem wey dey di learn for some kind wowo condition for side for Jibon. We don dey talk this chapter for seka say classroom e no even get cement sef for down, and pikin dem dey so so turn turn, chair sef e no dey for pikin dem for shidon for inside the class. Then inside the same chapter, country people dem, na teacher dem dey dey, teacher dem sef sef dem no dey for that school. Na one teacher e fit teach three class dem e one. The only teacher wey dey di pay for that school wey money e dey comot na ngomna, na the headmaster for the school wey dey di pay, wey money dey comot na ngomna. Na yi mean say na yi be civil servant for inside this chapter. So na only one teacher. Place for pikin dem for piss sef, like toilet, e no dey. All man dey do yi thing the way wey e like am, na for outside, inside bush, that kind of way. But sabi say this village wey dem dey call am say Jibon, na place wey dem don bless am. Na for Yabassi side e dey, na for inside Douala here. E get all kind of thing dem, all firewood, timber, e dey comot for dey, comot go for outside. But when the money comot, money no dey turn back for say make dem fix the place. Road e wowo, all thing wowo. So na so that people dem for that side for Jibon dey di suffer. Make we enter now so for this chapter for school, country people dem. Chapter for school for inside that side so for Bamenda Government Technical High School, na the administrative block that, place wey principal dey shidon, secretary, teacher dem and computer lab wey e take burn for this weekend, country people dem. Sotey now we no fit talk who dey put fire or na say na electricity problem, no man never sabi. But the only thing wey we sabi na say another school e don burn for that side so for Bamenda. Dem never sabi people dem dey do the one. So e mean say teacher dem, principal, dem get for find new place for shidon. Pikin dem sef sef, dem go surely get difficult for learn this palava so for computer for inside Government Technical High School Nchomba for Northwest. SDO for Kupe Manenguba sef sef e dey for field. Yes, SDO be dey for field before this palava for Mbangem e come. SDO, yi na yi people dem wey dey di turn turn, dey take time enter sef go for side for school dem, government school, for see whether school e dey happen. Yes, school e be dey happen small small for some government school dem wey e dey so. SDO e be turn turn waka for dey. Other pikin dem dey na for outside wey dem no dey even member sef say school dey, dem dey turn turn dem. The one dem don comot for school, na with the colour clothes wey dem turn turn go for school. Other one dem dey for their house kampe, dem no dey even member sef say school dey. As so we eye we take see am. And some other one dem wey dey dey school, na dem dey take talk come good for Oga SDO for inside that side so for Kupe Manenguba. Even the small small pikin dem wey we be turn turn with Jacquino for inside that side so for SDO waka, we try for see am say some pikin dem dey wey dem dey so so turn turn go school. Na yi mean say school e dey so so happen small small for that side. But as wey e take happen, SDO too be take e own time for waka to enter for inside the class dem, see wetin wey the teacher dem dey try for teach the pikin. For that side so for Mungu, na for there wey dem be shoot some gendarme people dem. Na so too SDO be try for go for there for see wetin wey take happen. Kamamburu people dem dey dey for inside work for that side, dem try for explain talk for all thing as wey e take pass for Oga SDO. All side wey SDO e take waka, dem tell yi their problem dem. Palava wey school no dey go, na one for the talk that wey SDO wey be dey waka try for turn turn for beg mami dem, Ebonji, Etam and even Tombel side, say make dem try for see as wey dem go send their pikin dem for school. SDO sef sef be waka, e see for some side for that side so for Ebonji wey dey so dem be take burn house dem. E take e eye, e see as wey dem burn some school for that side. E take e time look all the paper dem wey e dey so e dey show say na the school that wey dem be take burn am. E turn turn for all that side, take e time, but e dey beg all mami dem, all people dem say make dem send pikin dem for school. Palava road, as wuna dey see am so, dey so so give complaint for SDO say even as wey e dey turn turn so find thing, but dem no get road wey chop e fit comot for bush, e enter back so for inside town. All the complaint dem so, plus even chapter sef say water too e no dey for some side for inside that side so for Kupe Manenguba. Na some of the problem dem that wey SDO for Kupe Manenguba e hear am as wey e be dey turn turn for all corner. Madam Rose Ngassa sef wey na mayor, big woman for that side so for Tombel, e sef sef be dey waka with SDO for all side wey e dey. Chief dem sef sef dem be dey for e corner, the ahon dem, all dem, dem be dey for SDO corner for say all the waka e waka fine. But sabi say SDO e stop e waka by force for seka thing wey we sabi for that side so for Bangem. SDO e calm down small, e go continue e waka sometime after. Make we go hear people dem one after another, wetin be their big big problem wey dey give am for SDO. First, make we hear from the man for that side so for Ebonji. buy chop sometime, buyer dey deny for buy your chop, say e go go sell for outside. You go buy chop, dey leave am for road here, chop go rotten. When reach for market wey don reach, e don wowo, then you fit buy am fine. That's why dem come buy am for we very cheap. Wetin make people dey vex over. Okay, we dey for health center that dem no even get water. Woman dey born for there, go hot water for yi house, toilet no dey there. If you don get person for you born for there, you no go get water, you no go get bathroom you fit wash, toilet no dey, you go. Another person wey e talk for Jacquino e microphone na Pa Iwane. Wetin e get for talk inside this chapter wey dey worry people dem for that side so for inside Kupe Manenguba? E sef e talk for Jacquino Molo. Those things dey disturb we own life too. Even an old man like me so, I no fit get water for wash and so on. So it's not correct. Reform matter. It must affect the because of certain things wey we dey see am wey no correct. E must affect. Though me, I no be the people wey dey dey for inside bush, but me, I dey see am say e go affect dem in some way wey e no fine. But if e dey, dem fit fix am, then we be alright. Dem do am. The government, the people dey dey there, dem don put their mouth and talk the thing wey we dey want am. If dem fit do am very fast, we are happy to live with the Cameroonians. Yes, just so sabi say the last person wey Jacquino e talk for, wey we get for hear fine, na mayor for that side so for Tombel, Mami Rose Ngassa. E be dey beg mami dem, papa dem, wuna send wuna pikin for school. Make we hear Ma Rose talk. No man dey vex. Pikin dey vex. But no man wey go talk say e go take vex, take am destroy yi house, e no dey. If wuna get pikin dem, wuna no wan send dem for school, e mean say wuna want for die for inside poverty. But wuna no vex, wuna take pikin dem in hostage. Wuna no vex. I never talk say wuna no, I believe say if dem be get for ask any man wetin dey hurt yi, things dem dey wuna really talk, wey dem really see say wetin wuna dey talk, wuna get right. But wuna no take that right, wuna take am kidnap small pikin dem wey dem no get nothing for see inside. Because me, I believe say wuna see this sun wey dey shine so, after this sun, sun go come go down. For talk say no matter the vex wey dey for wuna heart, I believe say one day, one day, that vex go come finish. But you no find say make vex wan finish wey things dem dey wey dem no fit repair am again. Because one pikin don finish be for house, 1 year e no go school, 2 years e no go school. Whether that pikin go back sef for school, I no dey sure say that school sef e go really be again the bright pikin. So wuna dey draw pikin dem for back. I no deny make vex because I no come here for come judge wuna. But I stand here like mami. I stand here like mami because if na my own dey wey no go school, all day na cry I go dey cry. Because me, I know wetin wey. Ma Rose Ngassa na mayor for that side so for Tombel, dey beg mami dem, beg papa dem, say make dem send pikin dem for school. Sabi say this palava wey SDO be waka for half time, even as wey trouble dey, e be dey na time for people dem sef sef for dance small ngone. Make we see as wey dem dance small, we come back. Yes, na so e take pass for that side so wey dem dey call am say Tombel, as wey SDO e take waka for inside town. We go enter for chapter for ndamba now. This afternoon, New Stars, dem be carry their cup wey dem win am for 2017. Dem be dey for church, country people dem. Dem be dey for St. Peter and Paul Cathedral, wey na Catholic church for inside Douala here this week wey e take finish for Saturday. Dem be dey for church for prayer for Papa God and for thank Papa God for the kind thing wey e give am for dem for 2017. We fit enter for inside the chapter for New Stars. Okay, we talk palava this waka wey be happen for inside Yaoundé, country people dem. This waka be pass for inside Yaoundé wey some group for people dem, dem call dem say We Africa. Dem dem be make waka for inside Yaoundé weekend wey take pass, just for sabi say this waka e be dey na for talk say no for the kind thing wey dey happen for Northwest, for the kind thing wey dey happen for Southwest. Dem say dem no want any kind thing dem. That their kombi dem wey dem dey die die, gendarme people dem dey die and other people dem. The waka be dey na for talk say ngomna, make wuna make am say make peace e turn back, so that we brother dem and we sister dem, papa dem and mami dem wey dem dey die for Northwest and Southwest, make peace e last come. So e be dey na waka for talk for ngomna say dem want peace for country, and peace for country go come na for say make all man e shidon for one place for talk this palava in the proper. So the waka e be dey na for sensitize people say by force e no fine, na for say make people dey shidon talk so that no man e no go suffer. Na the only thing that wey e fit dey fine. So na small pikin dem, na youth dem, dem sef sef dey make this waka for side for Yaoundé. Ndamba for this afternoon, New Stars dem be dey for St. Peter and Paul Cathedral Church for inside Douala here. E be dey na Saturday. Sabi say since wey dem win cup for Ndamba for 2017, na the first time wey dem dey carry that cup enter for church for go show am for Papa God, say, "Papa God, na you give we the cup. So as wey you give we, continue for give we, bless, bless, bless we so that we fit go outside." Dem give the dash too for Oga Governor Samuel Dieudonné Ivaha Diboua wey be dey for inside that church for Saturday. So sabi say New Star dem be go na for go beg Papa God, kneel down for before yi for talk say, "Papa God, CAF Confederation Cup e dey come, help we so that we fit even win that cup too, we make Cameroon e glad small." E be dey na chapter for thank to Papa God and for say make Papa God e continue for bless dem. Governor sef sef e be shidon for dey like number one Ndamba man for inside country. Sabi say this Saturday, New Stars dem go knack Ndamba with some team dem, team wey comot for Equatorial Guinea. This one na palava for CAF Confederations Cup. E go happen na for that side so wey dem call am say Limbe. Another tori for this afternoon for Ndamba, president for CAF, e don so so dey hold yi ear, e dey talk for Cameroon people dem. President for CAF, e don so so dey hold yi ear. Ahmad Ahmad, e be dey with the other people dem for CAF for number 40 CAF ordinary meeting for that side so for Morocco, Casablanca. E talk again say make Cameroon gomna e work quick quick for say make all thing wey dem want am, say make e be before 2019 man ndamba wey dem don give am for Cameroon. Sabi say according to wetin wey big man for CAF e talk, e say e want am say make Cameroon e get the field dem wey dem go knack the ndamba on top, hotel, hospital and even road wey all thing e go waka fine. Airport dem too e take talk. So e don talk say as wey the first people dem, dem don come waka, dem don finish, report for dem e go happen. Dem go sabi wetin wey dem see am for inside this their waka for the end for this moon. But sabi say dem don already start vex. Dem say internet for inside Cameroon e slow fine fine, so dem get for work on top that one too fine. But the other thing dem wey dem dey try for talk for country say make dem do am quick quick na palava field wey dem go knack that ndamba, palava hotel, palava airport, palava road and palava hospital dem. Na all the thing that this man na yi wey dem vote yi too for inside executive committee for that side so for CAF. So as wey e take pass, CAF president Ahmad Ahmad, e don hold yi ear again, e don talk for Cameroon, make wuna work. I say wetin? Make wuna work so that 2019 man ndamba e go remain for inside country. And all we dey pray, I say make that ndamba e happen for country so that business e go go for up, business e go go na only for before for inside country. Now so make we enter for tori wey we kombi dem for newspaper dem tell we today, the media wey dey for outside try for tell we. United Nations e don dey vex with Nigeria for seka wetin, why dem send Ambazonia people dem for Cameroon. United Nations don talk. So so for inside chapter for the media, dem try for tell we wusai these people dem don hide dem, wusai dem don hide dem. These Ambazonia people dem, dem catch dem, dem dey for inside Cameroon for true, or na say dem dey alive? Na the big big question that wey the media for this morning time dey ask. Na so too dem dey tell we as wey Manyu people dem sef sef dem don start ask, talk palava catching for Ayuk Sisiseku, and this one e dey come wey dem dey make campaign for palava for this chapter for Anglophone for that side so for inside Northwest, Southwest. Another tori wey we enter for inside this afternoon na The Post. The Post wey dey for outside this afternoon, e get e own tori dem for talk for we. Make we enter for inside The Post newspaper. The Post newspaper wey dey for outside for this afternoon, e get e own tori for tell we. Post e dey try for tell we say wetin? Anglophone people dem, the big people dem for Anglophone wey dem talk say dem don catch dem. Big big pomponompom be pass say dem be don finish with dem already. For seka that one, e make say plenty plenty fight wey people dem don die, e happen for inside the two Anglophone place dem for inside Cameroon weekend wey e take pass. The Post e try for make some small statistic for tell we how many people dem don die for inside 3 months since wey this palava for Northwest and Southwest e take start. The Post newspaper sef sef e dey try for tell we as wey that people dem wey dey hear bad for Kamamburu dem for that side so for Ambo, dem sef sef dey take talk wetin wey take happen for The Post. And na so The Post too tell we as wey e dey so, small small na so place dey gather for inside SDF for palava for vote. Make we enter for The Guardian Post wey dey for outside this morning. Guardian Post e dey try for tell we say wetin? The Guardian Post chapter for dey, France e don vex as wey dem dey kill so so kill gendarme for that side for Northwest and Southwest. So so for The Guardian Post, dem say five civilian people dem, dem kill dem for Bamenda, Belo and even for that side so for Bafut. Na this weekend as wey place e black so plenty for up. Ayuk Tabe yi woman sef sef e don talk, e dey try for talk say wetin? Say yi massa e no dey for inside ngata. Other tori dem dey for palava NUDP and even palava for CAF wey wuna fit read am for The Guardian Post wey dey for outside since this morning time. Tori continue for inside newspaper. Country people dem, make we take wuna enter now so for The Voice newspaper wey dey for outside. The Voice newspaper e dey talk na chapter for vote for 2018 too, e dey dey, and palava Ayuk Tabe wey dem catch dem. The Voice e dey ask am, true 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 true, barrister, big lawyer Ben Muna, e be ever meet up with Ayuk Sisiku for that side so for State? Na the big big question that. Dem sef sef dem dey talk as wey woman for Ayuk Tabe e don dey talk say wetin? Say yi massa e don lost. Lilian Ayuk e talk na this weekend. Na so too dem dey talk inside chapter for Northwest and Southwest. Other tori dem dey wey The Voice e take carry am. Na for wuna for enter for inside for sabi wetin wey dey happen for inside country. The Sun newspaper too dey for outside today. Country people dem, for inside The Sun newspaper, strong number for inside The Sun dey try for tell we say wetin? Fru Ndi pikin e don give support na for Osih Joshua. This one e dey come wey Mbah Ndam and Forbin Chinda, all dem, dem don join for inside chapter for who SDF go put am like their own man wey e go drag rope with Nkunkuma for 2018 vote for get new president. This one too e dey come as wey strong war e dey continue with people dem wey dem say dem wan divide country for that side so for Northwest and Southwest. The Star newspaper sef sef be dey for outside this week. The Star newspaper wey e dey for outside, country people dem, e talk other thing dem. The Star newspaper e dey try for tell we say NUDP e don dey work yi head for as wey wetin, dem go win vote dem for inside this 2018. This one e happen as wey that big man e be dey take New Year wish, dem be dey tell yi Happy New Year for Yaoundé side dey. The Sun too dey try for tell we inside chapter for Northwest and Southwest, dem dey tell we as wey dem don keep money, at least 130 billion wey e dey so dem go give am for say make dem work road for that side so for Dschang, Fontem, Mbakebe and other other area dem for enter for inside that place. So The Star newspaper e get other tori dem wey na only for wuna for read am for inside so for take sabi wetin wey take pass for country. Na so we take see country this afternoon. I sabi say plenty of wuna dey look am with one eye, then wuna dey chop with one eye. We dey talk appétit for people dem wey dey on top table dey chop. We dey so so salute you. Steve Ndo there, who is there also one end e dey look. Even you sef, Oga Otto Yame, good afternoon. Me, I go turn back tomorrow with other tori dem. Make no man no shake. Tori dey continue for this side. Wuna hold am tight.